Sorry friend, je disturb wng thangkha, nakardi, continue khaimaliya ta continue. Boni bagwi ang joto Tiprasano sana muchungo. Chwng public rok rakha hwnkhe, chwng proja rok jodi rakha hwnkhe, chwng joto Tiprasa rok thansa wngkha hwnkhe, hamjakmung bai tongkha hwnkhe, chwng swrak khamu. Abo chwng doctor, engineer, bwrwi naithok naithok, chwla naithok naithok, nayek nayeki, hero heroine, ba chwng joto kisu swrwngkha, kung fu bo swrwngkha, bulainai swrwngkha, buino bulainai swrwngkha, joto swrwngkha chwng. But kaisa chini kwrwi, tamo? Nwng bai ang hamjaklaimani kwrwi. So, aboni bagwino chini Tiprasa motha hai tongo. Abo ang please request khainai, jora chini belai logya kho, jora chini belai gananai tongkho, jora paiyani swkang chwng khasiya hwnkhe chini imang kwmai thangnai, chini tongthai kwmanai, chini chathai kwmaino tongo. Mokol bwskang norok joto nugwi se tongo, chini Tiprasa rokni bahai khe birman wngwi tong. Musuk sikok ya phano sikok wngwi bujaknai, pun khoi phano pun khoi wngwi bujaknai, nwng samung chaya khai phano nwng drugs chao hwnwi bujaknai. Sal bwswk wngwi tongnai. Sal kwthang kwthang bui tok bwtharjago. Sal kwthang kwthang majra hamya berwi bujago, opoman rwjago. Tei khe specially ang media rok request khaio. Protekta media rokno request khaio, chini Tiprasa media tongno ang jotono ani chaya khe ba nakar de hai se. Chini Tiprasa ni MLA, minister norok abono khe simi highlight khaina rwngo. Tini protekta tini mane protekta jara Tiprasa media no sana muchung, mane borokno interview nadi hai se. Borokni borokno interview nadi. Borokni borokno se swngdi kaham khe srai srai. Omo public e page khaidi. Tangwi chini Tiprasa media hwnkhe chini borokni borokno chwng interview naimaya wngnai. Borokni borok simi chini borokni interview nanani. Chini Tiprasa media borokni borokno interview nadi. Borokni MLA minister rokno aphuru se srai srai saimanai. Borokno tini dophani chini Tiprasani bagwi birmani bagwi borokno o point tei borokno note khai borokno question khaidi. Borok bukhugo tamo ongkhor? Protekta MLA ni minister ni bukhugo. Nadi ba chini kwma tei regional, national party ni kwma tongbaio. Borok nadi. Suru hamkrai, hamkrai simi kok sabui, omo bai kunu mwthangjakya. Ang to tabuk jora tei Tripura state o suru development ni word ma se 75 year khnai phaikha, but chini Tiprasa elaka develop ang nukya kho tabuk jora tei. Abo bagwi se chwng Greater Tipraland sano. Abo se chini dophani bagwi chwng choba ma khaio. Abo se Greater Tipraland support ma khaio. As a public wngwi. Tei kaisa ang mono sanani muchungo chini Tiprasa rokno. Ang nije bo sana muchungo. Chwng se chaya hai se. Chwng tangwi chaya hwnkha hwnkhe chwng believe khaiya, chwng poito khlaiya. Kubui manwino chwng poito khlaiya. Je borok phatarni borok phaiwi nono kaham kaham kok sapainai, aphuru hwnkhe chwng poito khlaio, believe khlaio bono. Phiya nokni borok jephuru nono saka, nini ma babu, babu hai ta khaidi, sajwk hai khe tangdi, hai khe ta thangdi hinwi saphuru hwnkha hwnkhe tamo wngnai? Khna glak. Phiya phatarni borok phaikhe khnao. Same condition, chini bubagrani kok, joto Tiprasa rok jodi bubagrani ma uansukha hwnkhe khwda khna khamu, khna khamu bwle na. Waisa le jora rwkhamu bubagrano. 75 year ro nwng buini joto buini National Party ni jora rwui one last fight ro chini Tiprasa public rok tangni jora rwmi ang bubagrano. Big question mo, public ni thani ang question khainai muchungo. Already saka neta montri rok, neta rok hamyo, buji kho, neta rok lok acha nahi hai. Saka bole, lekin aap public thansa hona chahiye. Saka bole kok clear kheno. Hwnkhe saboni chaya ang. Jora waisa rwkha hwnkhe tini chini dopha tei seleng khamu. Abagwi ang joto lukurokno hai hai hamjakmung rwui sao. Chwng doctor, engineer, scientist, podre pod wng phano chini thani hamjakmung kwrwini bagwi chwng mothai position o phaio. Abo de chini borok bai borok dophai dophai bulaio. Dophai dophai tini naslelaio. Jaga seklaio. Kok banglaio. Tamo abo? Tamni bagwi? Ni chwng chayani bagwi. Tamni bagwi? Chwng dophano hamjayani bagwi. Tamni bagwi? Chini bwsano hamjayani bagwi. Tamni bagwi? Chini phainai bwskal salni chini generation, chini bongso poromporano chwng narwknani muchungya kho. Takphano chwng saimya kho. Aswk de norok takphano khasiya. Sal kwthang kwthang bwtharjakha. Sachin Debbarma sorong, Biswajit Debbarma songrok, he? Nini Kalpana Jamatia songrok bwtharjakmani rok. Pogwi thanai norok? Pogwi thangkha? Ang le pogwi maya hai se. Ani life no ang pogwi maya because ang ani pura full data tongmani bagwi ang o data no ang nukha khe mokol muktwi kwlaio. Chini borokno bahai khe thwngjak. Norok to tabuk to agi se tamnai media, aswk social media rok chini aswk wngya. Tabuk tong chwng srai srai social media joto jani jani yago mobile tongo, mobile nugwi tongo. Sal kwthang kwthang chini borok rok butharjakmani rok, romphrejakmani rok, bujakmani rok. Ha? Sikon yaphani sikon hwnwi tini thana dajakmani rok. Buini borok, buini dopha rok, buini dopha no, buini dopha rok chini borok no butharkha hwnkhe police rok bo haino thangwi se romwi maya phu. Rutugwi mani lerwi tongkha phu, inquiry khai leru. Chini borok, jepho borok no, borok no jepho no khaikha hwnkha hwnkhe 24 ghonta ni bisi romwi khible. Wansani butwi policy, bahai jat angle, bahai khe chwngno thwngwi tong. Taphano wansukya, bujiya. Suri camera o simi tisawi tongthok chathok khe tonglainani, berainani, chini borok aswk de. Koidin tongnai chini abo tongthok chathok, srapsani bagwi se. Jora hamya phai tongo chini bagwi. Wansukna rwngbai di, takhuk tei bukhuk song. Hamjakna rwngbai di. Dophano si, dophano hamjakdi kaham khe. Dophano suri bukhuk bai dopha wngma manya. Bwkha bai se dophano ma hamjaknai. Kubui khai jora o jotono bithi nangnai. Nwngbo kaisa jora dophani kaisa bithi si. A bithi jotoni ba thopsa thopsa milikha hwnkhe twi kotor swnam mano chwng. A bagwi tini ang norokno jotono hambai rwna muchungo. Chini jora o chwngno jotono logi rwdi. Bubagrano logi rwdi norok. Bubagrano waisa hinmani jaga norok logi rwi manliya. Bubagrani kokno norok bisas khai, norok bubagrani kokno hamjakma bai poito khailiya. Abo khe paithakni jora bubagrani message no ang norok bubagra je sa ama waisa jora tei waisa jora tei khainani chesta khaidi. Tamo khe chini jora naidi bwswk jora tei tamo wngwi thangkha. Chwng a 2023, o 2023 ni assembly o chini public rok chwng joto miliwi jodi thansa ni lama himwi hamjakmung rwui jodi chwng 17 ta khe 18 ta chwng, 17 ta khe chwng 18 ta chwng twi phaima kha hwnkhe 100% chini Tiprasa mwthangjak khamu. Phiya tak bo chwng continue choli tongo. Ang news rogo ba amtwi nugo, a bagwi tak phano mane continue choli tongo, kok salai tongo. Chwng aswk thangna nangla khamu ta, tei doti wng khamu ta. Ar specially ang chini Tiprasa jora BJP ni Jonojati Morcha khani ang norokno khulumjao, request khai norokno, please support. Sudu norok Greater Tipraland support khaidi hinmani ya. Norokni at least Tripura State Territorial Council norok abo rwnai hinmani rok. Abo phano at least khaidi. 125 amendment khainai hinmani rok, abo phano khaidi norok. Ang bono request khaio, because norokbo kaisa Tiprasa bukung bara, jonojati bwlwi norokbo. Norokbo Tiprasa, norokbo hamjago dophano ang saimano. A bagwi o hamjakmani jora mono bithi tabuk norok kwbangma Tiprasa MLA tongo oro. Kwbangma tongo. Phiyaba norok tak phano je siring tongkha hwnkhe, party no torjak tongkha hwnkhe, chini borok deranai. A bagwi norok Greater Tipraland support khaidi, somorthon khaidi, ang obo kuno saya. Ani kok khe mose sao je norokni demand tongmani ADC no upgrade khainai hinmani rok, autonomous no teisa power increase khainai hinmani rok, aborokno phano norok khaidi ba. Thik ase, Greater Tipraland support to khaiya, ang phano khaidi. Ang je abo khainani hwnkhe Tipra ADC o khe BJP government achuk rangnai, omo kok tongo hai da. Hwnkhe nwng BJP party se tor thangkha, Tiprasa no khe torjak liya. Hwnkhe nwng sabono no vote rwkha, nini elakani Tiprasa no vote rwi nwng tini kwplai khai phaikha nale. Abagwi se ang sana muchungo joto Tiprasa rokno, please, please, norok wansuk di, buji di norok bo hano. Tini CPM se chaya wng mankha. CPM se chaya hwnwi ang gosikho. Thik ase, CPM chaya hwnwi norokno vote rwui borok rok achuk rwkha bwle. At least norok phano khaidi ba abono. Abo to norokni party, norokni demand se abo to. Norokni demand no se fulfill khainani bagwi ang request khaio. Jo Tipra Mothani demand no to bad rwi norok demand no to support khaiya khe ang mani kha to phano support khaiya khaiya. But norokni demand je TTC khaina himani, Tripura State Territorial Council khaina himani, ang phano khaidi ba ADC no. Ako buphuru khainai. Ulta se ADC no rang rohoi yangwi tongo. Ulta se ADC no thwng tongo. O ADC o sabo tong ba? Ang hai nwng hai bukung bara rok Tiprasa tongo. Borok se ma chaya ma nwng yangnai. Borokni elaka se develop wng yangnai. Nwng khe bahai khe nwng Tiprasa twtwi nwng BJP khai hwnwi le, bahai khe nwng amono aswk naisle ma kha. Hwnkhe nwng Tiprasa minister MLA wngwi nwng a Tiprasa rokno hada hamjak kha. Hamjakmung kwrwi. Hamjakmung kwrwi. Tini tabuk jora twi ang le nukya kho, ang je public hisabe sao, chini bubagra, chini jotoni bubagrano, jotono bo hamjagwi, tini jotono khakla bai khe motom nachago. Tangwi bo keboni phiyong khaya, jotono khakla bai yachago. A bagwi naidi, bubagra bwswk maya, nangkhe chwng bubagra hai wngmaya phano bini xerox copy hamjakmung le chwng wngma bwle. A bagwi ang BJP ni joto protekta leader rokno, protekta minister, protekta MLA no ang request khaio. Please, ADC elaka bo nini Tiprasa ni borok se. Borokno hamjak di, borokni bagwi bahai khe develop khaima abo se khai di. Development simi kok sama wngya. Rang se kwrwi bahai khainai. Tabuk nwng rohorkha kaisa lama swnamnani. O lamani repairing khaidi khaidi se tei kaisa lama se nosto wng tongkha. Hwnkhe abo khaidi se rang kwrwi. Haikhe masa wngwi tong hwnkhe chwng bahai khe develop wng manai ba. Hwnkhe at least tabuk to BJP government phaikha bwle, norok tongkha bwle tabuk. Nwng to Tiprasa ni bai se, CPM se Tiprasa ni bai naiya, sukya hinwi se norok Jonjati Morcha hinwi norok fight khaikha bwle. Tabuk khaisi di ta, tang khaimiya ba tabuk khe. Hwnkhe tangni party torjakha, o party bisi tikiya. Omtwi party tor bisi tikiya. Nono waisa jora rwnai, jora baro phaiya. Dophani mwthangthai nini bo daitw tongo. Bo dophani mwthangthai jotoni Tiprasa ni daitw tongo. Hwnkhe protekta tini CPM haiya phano tini BJP ni MLA minister ang request khaio. No cooperate khai di. O jora phaiya bar bar. Tabuk chwng lai thang hwnkhe bwskango jora phaiglak. Abagwi chini borok doctor, engineer, minister, MLA joto wngkha. Bwrwi kaham kaham bo wngkha, style kwrwng kwrwng bo wngkha, chwla naithok naithok bo phaikha, kwrwng kwrwng bo wngkha, gunda bo bangkha, duniya bo hamya bangkha. Phiyaba kaisa manwi kwrwi. Tamo hamjakmani, hamjakma kwrwi, hamjakmung kwrwini bagwi to chwng omtwi hai tabuk kwlai tongo. Jodi chwng leader bai leader hamjak lai kha hwnkhe, jodi chwng doctor, engineer joto chwng hamjakmung tong hwnkhe, chwng cooperate khai tini kaisa free treatment ni bagwi phano chwng kaisa cooperate khai kok salaiwi tini khaima khamo, help khaima khamo, je swrwngwi phaikha society ni bagwi, dophani bagwi sacrifice khaima khamo. Tamo sacrifice khaikha chwng dophani bagwi, je chwng baire baire tini pori phaikha, baire baire swrwngwi phaikha, chwng tamo dophani sacrifice khaikha, bahai khe dophano tisanai chwng? So that chwng dopha tisama kwrwi, dophano hamjakma kwrwi. Ang jotono samani kok ya, please cooperate khai di hamjakmung bai, abo kok samani se. Abagwi so aswk kok salai liya. Ang kwrwkmani yagulo Facebook phaikha, so thank you, thank you, right, right, Sunil Tiprasa, thank you, right, hambai. So, friend, my all a friend, I'm humble request to mono koboknai je chini jora bwskang phai tongo. Chobani uklogo tang khuldi, choba chwng khai thangnai. Chini choba mwthangnaini choba se, mwthangwi kwlanglainai o kok se, phiya jora se kok sanai. Chwng kubui tong hwnkhe Ishwar saka tongnai, jani ang to ba Mohadevno pray khaio, so that jani jono jani mwtaino jor khainai, borok chwngno chubanai. Jora emon din phainai hai se. Ang ideni kok Mongtangni bo kisa news miyarok nukha. Abo indirectly tei tam sana tongna rok. Indirectly sekjak tongo. Tei tam sana tong omo tei rokno. Tei sanani kwrwi. Aswk norok si phano se tak phano ani ang teisa nugo ta NGO khainai rokno, NGO committee khainai rokno, NGO rok bo. Credit mang se nana lio, mane credit mang. Bahai jat credit ani songothon, ang se samung khaimano, ang public o phunukma hangkhe, ang bumungma hangkhe, ang kuchuk kotor, ang ulo kotor kolok khe ang buibai bung khe bung chukjak chini borok. Bukung chute chute nokha saka chini borok nangwi thangkha. Tei ta chukbai siri takhuk tei bukhuk song. Aswk neta montri rok na nangliya tei chini borok. Tabuk public rok thansa wngwi se o jara neta montri MLA ba jara samung khaiya rokno elaka elaka khak hangkha hangkhe proshno khai di. Proshno khai di. Buko ani lama taphun tongkho hamya kho. Buko ani elaka twi kwrwi. Bo ani lama bridge hamya. Abo buphuru khainai sano thik khainai sa. MLA phan tongo. Minister phan tongo. Ambai ridi. Tiprasa hamkraini minister, Tiprasa hamkraini bagwi tribal welfare ni extra rang tongbo. Department se alada tongwi tongtwi tang chwng develop wngya. Why? Chini tribal welfare ni rang boro thang? Ha? Chini tribal welfare ni rang boro thang? Jodi tini kendro bo tini tribal ni minister alada tongo. Je tini Tripura bo haino tribal minister alada tong hangkhe bini fund alada phai ble chini bukung baran bagwi simi phaio. Boro thang? Tebo sana muchungo. Ei, thanai phoro, ang je nukmani, saimamani je third ni tamo Sitaram khe tamo bo, ai, sorry, bwrwi je kendroni minister, ortho montri ta, bwrwi ta, bumung saliya, madam sajwano. Bo Tipra phaika, phai bo tam saka, rang rwnai. Bwswk lakh rang nai saka ma ADC no, Tiprasani bagwi simi bwswk 13 crore. Samni bagwi abo Tiprasani bagwi simi se heading. Jekono line kaisa, mane project ni kaisa heading tongo ta, abo heading tongo, abo heading no Tiprasani bagwi simi se, abo Tiprasani bagwi se rang kwbang khai sinai, abono swlai manglak, hwnkhe tam khaika abono change khaiwi 1300 crore, 1300 crore no ta, o heading no tam khaika Tiprani, o Tiprani state ni jara lekha pora gwnang rok, lekha pora sijak rok, Government achukjak rokno ang sana proshno khaimani se. Norok sidi si siya, nainai di, mokol kai 13 crore le hini saka, Tiprasani bagwi, phiya o heading tamo, Tipra tribal development ni bagwi tamo 13 crore, kintu abono change khai tamo kha Tripura Rural Development Project. Hingke Tripura Rural Development Project hingke rural to chwng joto tongo, oro to kolok bara joto tongkhe tamo jotoni bagwi se obo budget wngwi thangkha. Heke se heading swlai paio. Hingke abo bill no tabuk jotono accept, jotono naima kha. Hingke 13 crore Tiprasani bagwi simi sing hingke chwng obo ma hingke chwng onek kisu chini borok ADC o chwng onek khaima khamu. Phiya ba o central ni rohormano se o Tripura o heading bumung swlai se Tripura Rural Development Project khai khibika. Hingke abo tabuk joto use khaima kha. Hingke agi to sur Tiprasani bagwi simi tribal welfare, tribal ni simi sing hingke ba 30 crore simi tribal simi se manai. Hai diba? Omtwi khe chwngno thwngo kwpal, tak phano buchi baiya. Aboino suru nai chwla kaham naithok bai wngya. Lekha pora tongma bo wngya, lekha pora kwrwi bo wngya. Chwng joto samung tangnai, lekha gwnang, porajak, doctor, engineer, scientist, bwrwi naithok, chwla naithok, chwla sitra, bwrwi sitra, kaham hamya, samung tangnai, huk chanai, chwng kheto khainai, chakri khainai, group D khainai, group C khainai, chwng joto mili se chwng ma hamjak lainai, hamjakmung ma tongnai, khoroksa khoroksano. Haikhe se chini dopha mwthangjaknai. That is clear. Mo clear cut se. Amo kwrwi khe chwng mwthangjakya. So hambai. So thank you. Norok kaham tongbai di. Jora chwng joto malainai. Ar norok bising bising cher di. Protekta di public rokno sao. Bo MLA tamo khai tong, bo minister tamo khai tong, bo MDC tamo khai tong, bo EM tamo khai tong. Norok cher di obo. O public ni daitto. Abo public responsibility, bo leader tamo khai tong. Abo nai di norok. Ar biswas khai di, poito khlai di, chini bubagra waisa jora tei poito khai di. Norok last phaide public poito khe bagwi tini chwng Santir Bazar hai, Samonu hai, Bagma hai rogo chwng kwraio. Tabuk tamo kha sa Bagma o rang gola ma kha, Santir Bazar di, Santir Bazar khe rangchak gola ma kha. Munu bungkulo ma kha rangchak gola. Maya na ble. Dopha mwthangjak kha norok jora riyani bagwi. Bwswk rang ma kha ah jaga o BJP pass khainani bagwi. Bwswk rang ma kha public rok. Ang to khwnao kwma ang saliya. Kebe kebe nokho 10,000 pho, 5,000 pho, 3,000 pho. Haikhe se. O rang bwswk ta koidin tongkha nini rang, o rang no. Norok o rang nawi je BJP no pass khaimani bwswk ma kha. Bwswk ma, ta ma kha, rang manwi norok vote rwi, ta jaga chini mwthangjak kha, dopha mwthangjak kha. Ta akpho se chini borok paijago. Agi sao, lekha pora kwrwi chini borok rok, bura buri rok, chuak botol thesa bai paijago, CPM rok bai sao. Mangso 1 kg rok bai. Hingke nwng le tabuk lekha pora gwnang rok tangwi paijak kha? Tiprasa sikla rok tangwi paijak kha? Wansoni bikha bikha bisingo sabo chaya wng. Chwng se dophano phalwi tong bwle o jaga o. A bagwi kotor post nanani bagwi, montri MLA nanani bagwi ta phaibai sidi takhuk tei bukhuk song. Chobani lama se himsidi, kuthuk himsidi. Sorkar phaibo, sorkar phaibo, chwng dophani Tiprasa rok chwng samung tangna ma chanai. Kaisa muitoma narwk di. Nwng jesa party phano khai di. Government phano phai di. Hai phano nwng samung tangno ma chanai ma chamale. Hai phano kubui khe dophano hamjak di, vote di phano se kubui khe vote di. Buji kha? Dophano hamjak di kubui khe, phiya ba nwng nai di. Tak BJP khainai rok, ang proshno khaima BJP khainai khe nok nok phai de borok beton manwi tong. Na tak Tipra Motha khainai rok borok khe ADC sorkar tongni borok nok nok phai beton manwi tong. Maya bwle. Mane man, maya. Samung tangno ma chana bwle nwng. Nano kebo rang rw phaio mas mas, nwng Tipra, BJP khaimani, nono he mas mas 5,000, 10,000 hino dai daily dai tong hai de. Haiya bwle. Mengke tamo? Tamo? Kaisa no. Kubui khe dophano vote ridi. Nwng vote kaisa ri hodi. Abo nini dopha mwthangjaknai. Nini jati mwthangjaknai. Nini lama hamnai. Nini elakani develop nai. Kubui borokno siniya khe nini lama bo o jaga no tongnai. Nini o dopha bo oro no tongnai. Kwlwgwi thangmani jotono. O lama hamya lama no tongsinai te. Kubui borokno siniya khe. Omtai si. Abagwi chwng jora kisa tei kisani bagwi chwngno 95% success wng thangkha, tei 5% bagwi norok khiklai rw. Tini chwng Santir Bazar o public rok jodi thansa wngwi, aroni jekunu aroni candidate no pairi kha hwnkhe. Erpore chini Tiprasa rok tabuk bagmani chini bortomani ta present is holder, TTAADC ni CM sir puno no pairi kha hwnkhe. Tini tabuk chini working president, youth ni Tak chini da Holi Chakmano samungno pairikha hwnkhe. অনেক খামো। আমি চাকমাবাসী থেকে বলতে চাই, দেখুন, বিজেপি হোক, সিপিএম হোক, আপনারা দীর্ঘ বছর তিনি আন্দোলন করেছেন চাকমা কাস্টমারি ল দিয়ে, তিনি কিছু তো করতে পারেনি। কিন্তু আমাদের মহারাজের নেতৃত্বে তিনি হলিউড দা, তিনি ইউথ যুবক থেকে ওয়ার্কিং প্রেসিডেন্ট, উনি থাকার কালীন তিনি চাকমা ল, কাস্টমারি ল তিনি পেয়েছে। তবু তিনি বুঝেনি যে তিনি কে করেছে, তিনি হলিউড দাকে তিনি ফেল করে দিয়েছে চাকমা ভাই। তবু জানে না, তবু জানি না এখনো, তবু saimaya কি হচ্ছে। কেন আবার এখনো বুঝতে পারেনি আমাদের চাকমা ভাই বোন এবং মগবাসী থেকে বলতে চাই, এখানে আমাদের সিয়ন মগ আছে, ওখানে সেম কন্ডিশন। কে কাজ করছে এখনো পাবলিক দেখছে চোখে দিয়ে, কিন্তু বাস্তবে সেটা পরিচয় পাইনি আমরা। বাস্তব পরিচয় পেতে হবে আমরা বন্ধুগণ, বাস্তবে আমরা আসতে হবে। আমরা কতদিন আর খেলা করবো এই রাজনীতি দিয়ে? রাজনীতি খেলা খেতে খেতে বুড়ো, আমরাও তো বয়স হয়ে যাবে একদিন। তা আমাদের নাতিনকে, উনি আবার, আমাদের ছেলেকে আবার রাজনীতি খেলবে? Chwng teisa chini rajniti khainai chini dopharok teisa. Tabuk ang chwrai, tabuk ang youth, ang burang thangpinai, ang khaite khaite khaite. Bwswk tei rajniti khainai. Rajniti akai suka bwle khainai dophani samung khaite khaite. Thwisa khaithanani bai phaimani. Rajniti mang khalai tongo. Dophani se samung khainai phaidi. Rajniti khainai ta phaidi. Bura kal thwiya sal khaithanai kok kubui. Phiyaba, please, jora, one last, one missions, phai bwskangni salo cooperate khaidi, please, please, 2024 o at least je wngmani wngkha, o assembly o chwng je 2023 ni assembly o chwng hamjakmung chini kisa komi phano thangkha na, please, one last, one mission, 2024 o please cooperate khaidi Tiprasani bagwi, please. Aro chwng phunuk risinai 100 to 100 hamjakmung bai thansa tongo hwnwi. A bagwi je wngmani wngkha pogwi thangbai sidi, ani phano chaya wngkha, nini phano chaya hwnwi chwng jotono nini chaya phano chwng ang chaya gosiwi norokno request khaijago, please, norok one last, one mission o tabuk jora twi 2024 o logi rijadi. So thank you so much. Norok kaham kwrwng tongdi. Ar jotono chwng teisa logi tongkhe malainai. Chini naharmung Greater Tipraland chwng choba ono chwng bwskang agoi thangnai. Abo chini one in till death chwng je thwi kwthang tongsak chwng je choba thaiyasak chini abo choba khaino thangnai. Greater Tipraland chini demand, o demand chwng doriya. Hor nobar phati, watwi phaitwng, nobar phaitwng, je phaitwng, chwng lori glak. Ar nono request khaio, chwng ke party tino rang bo, rang richariya, jesa phano party khai tongdi, nijini kamai khaino ma chao. Hai phano rufuro kaham khe bwkha bai uansugwi di. So hambai, salute, Bubagra ayuk lok thung, chini Tiprasa ayuk lok thung, chini joto siklarok ayuk lok thung, chini Tiprasa jotoni sijak nukjak, doctor, sijak nukjak, joto rok ayuk lok thung, hamjakmui tong thung, abo se kok sana muchungo. আর সবাই ভালো থাকুন, ত্রিপুরাবাসীর এবং সমগ্র ত্রিপুরাবাসীর, বাঙালি হোক, মুসলিম হোক, মাইনরিটি হোক, মণিপুরি হোক, সবাই সুস্থ থাকুন, ভালো থাকুন। আমরা জেগে উঠি, আমাদের ত্রিপুরার রাজনৈতিক সিনারি আপনারা সব বুঝতে পেরেছেন। আমরা কারো বিরোধী নয়, আমরা হচ্ছে আমাদের অধিকার নিয়ে আমরা লড়াই, সেই লড়াই আপনার সহায়তা করার দরকার। সবাইকে ধন্যবাদ, jotono hambai, khulumbaikha. Bye bye.